Wëllkomm fir eng nei Editioun vun adr Tëlee. Mir lauden déi parlamentaresch Rentrée an an ech begréissen Iech ganz häerzlech an eisem fuschneien Studio. An hei sinn eis Haapttitele vun dëser Sendung. Wann et dorobber ukënnt, huet d'ADR eis Fräiheeten nach ëmmer verdeedegt, och dobaussen. Ganz rezent op der Protestmanif am Kader vun der offizieller Infoversammlung iwwer d'Verfassungsreform. Et geet elo duer! En Dokter aus der Stad kritiséiert d'Justiz ganz schaarf. Dat wéinst enger Perquisitioun a senger Praxis am Kader vun de sanitäre Mesuren. Un de Parquet geet de Reproche vun enger Violatioun vum Secret médical. Um flotte Familljefest um Schëff op der Musel mat e puer 100 Memberen ass nees däitlech ginn, datt d'Leit frou mat hirer Partei sinn. Schonn zënter iwwer 30 Joer scheit déi sech ni, fir de Fanger an d'Wonn ze leeën. Aner gréisser Themen an dëser gutt gefëllter Editioun sinn d'Reaktioun vum Fraktiounspresident op d'Ried zur Lag vun der Natioun vum Staatsminister, grad ewéi eng Ëmfro bei jonke Leit iwwer d'Maskepflicht an de Schoulen an d'Ukënnegung vum Minister fir eng Schoulpflicht bis 18 Joer. Kuckt net ewech, eng Verfassungsreform nëmmen duerch e Volleksreferendum. Dëst wichtegt Uleies hat déi Alternativ Demokratesch Reformpartei schonn 2018 an hirem Walprogramm stoen. Och déi 4 gréisst politesch Parteien am Land haten e Referendum versprach, ma wëllen, ganz am Géigesaz zu der adr, näischt méi vun hirem Walversprieche wëssen. Et geet awer hei ëm d'Revisioun vum wichtegste Gesetz vum Land. Eng Reform, déi iwwer Joren hannert zouenen Dieren ausgeschafft ginn ass, ouni d'Gesellschaft mat anzebannen. Réischt elo, wou deen éischten Deel vun der Reform an deenen nächsten Deeg fir eng éischte Kéier an der Chamber ofgestëmmt gëtt, ass kuerz virdrun, den aachten Oktober, eng éischt Infoversammlung fir d'Bierger am Tramsschapp ofgehale ginn, mat parallel engem Protestpiquet vun der adr virun der Dier. De Chamberpresident an aner Politiker vun der Majoritéit hate keen einfache Stand, wéi si um Lampertsbierg empfaange gi sinn. D'Uleies vun de ronn 100 Bierger, déi sech dem Protest vun der adr ugeschloss hunn, war kloer an däitlech. Et ass einfach net akzeptabel, datt d'Reputatioun vun der Politik op d'Spill gesat gëtt vu Parteien wéi csv, DP, LSAP an déi gréng. Versprach ass versprach a gëtt net gebrach. Ech menge mir hunn dat heiten nach ni erlieft an et wär gutt, datt mer fir déi Jonk hei stinn a fir d'Zukunft. Ech verstinn och net de Wee am Fong vun enger csv, virun allem an enger Oppositiounspartei, am Fong esou do un dee Wuenche mat drun ze hänken, ouni Wenn und Aber. An ech fannen am Fong och déi ganz Brachialitéit, also déi Brutalitéit, mat där dat elo muss duerchgedréckt ginn, zu engem Zäitpunkt, wou et ëm ganz aner Themere sollt goen, fannen ech eng ganz, ganz komesch Erugehensweis, wéi dat hei presentéiert gëtt. D'Excuse fir kee Volleksreferendum méi ze maachen, well d'Verfassungsreform a 4 Gesetzprojeten opgedeelt gouf, ass net kredibel. Dat ass fadenscheineg, well si kënne jo decidéieren, datt se dann e Referendum, ee Referendum maachen, wou se 4 Froe stellen, éischten Deel, zweeten Deel, drëtten Deel a véierten Deel. An da ka jiddwereen ofstëmmen, ob e mat deem éischte Pak averstanen ass, mat deem zweeten, mat deem drëtten a mat deem véierten. An dann ziele mer aus an da gesi mer, ob se all iwwer 50 Prozent kréien. Den Här Kartheiser hat jo och an der Pressekonferenz eben erkläert, wa mer elo zum Beispill vun engem klimatesche But politique ausginn, do ass jo ganz kloer eben erkläert ginn, datt eben déi But politiquen kënnen eis Grondprinzipien, eis Grondrechter limitéieren. An do stellen ech mer einfach zum Beispill d'Fro, Wou fänkt dat un a wou hält dat op? Wa mir vun engem Klimabut schwätzen, heescht dat, datt mir elo keen Diesel a kee Bensinn méi däerfe fueren? Heescht dat, datt eis Kanner kee Schoultransport méi kréien? Heescht dat, datt mer kee Fleesch méi däerfen iessen? Wou ass do d'Marge de manoeuvre? Et ass einfach ze vast, fir esou e Prinzip eranzeféieren an net genuch Erklärungen driwwer ze ginn. Bannenan ass d'Infoversammlung du lancéiert ginn, mat de Vertrieder vun all de Parteien, déi an der Chamber vertruede sinn. Et gëtt. Am Liewe vun enger Natioun gëtt et esou Ablécker, esou Rendez-vousen, déi een net däerf verpassen, wou jidderee vun eis opgeruff ass, Verantwortung ze iwwerhuele fir d'Land. An ech mengen, mir sinn elo an esou engem Abléck. Mir hunn elo eng grouss Verfassungsrevisioun, Dir hutt jo héieren, d'Kollegen hunn Iech dat virgestallt, dat betrëfft praktesch alles, wat an der Verfassung steet, d'Institutiounen, de Grand-Duc, d'Rechter. Mir hunn eng riseg, eng grouss, eng substantiell Verfassungsrevisioun a mir mussen all Verantwortung huele fir dat, wat elo hei proposéiert gëtt. Et wäert d'Liewe vun eisem Land iwwer déi nächst Joerzéngte markéieren. Dir hutt och gesinn an deene Méint, déi mer hannert eis hunn an der Covidkris, wéi einfach et ass, fir e Stat an d'Grondrechter vun de Leit anzegräifen, an engem État de crise a baussent engem État de crise. Haut gëllen nach Restriktiounen an Ärem Privatliewen. D'Liberté de commerce war ageschränkt. An wann Der gesitt, wéi einfach dat an dëser Verfassung ass, ass et ëmsou méi wichteg, fir opzepassen, wat an déi nächst Verfassung rakënnt. Eis Fräiheete sinn e wesentlech Element vun eiser Gesellschaft. De Montesquieu hat eng Kéier gesot, dat ass e franséische Rechtsphilosoph, Enn siwwenzéngt, Ufank uechtzéngt Joerhonnert, deen hat eng Kéier gesot, et geet een un enger Verfassung nëmme mat enger ganz ziddereger Hand, aus Respekt fir dat, wat een do mécht, well et ass esou wichteg, esou fundamental, esou zentral, datt een dat net liichtfankeg ka maachen a wierklech muss ganz genee wëssen, wat et ass. Natierlech, et ass vill Guddes an dëser neier Verfassung, villes, wat mir als adr och géinge matdroen. An awer hu mer eng ganz Rei Kritiken. Déi éischt an eng ganz wichteg Kritik ass d'Prozedur vum Unhuelen. Mir haten am Wahlkampf 2018, hunn déi 4 Parteien, där hir Vertrieder elo hei geschwat hunn, versprach, e Referendum ze maachen, fir déi Verfassung unzehuelen. Den Här Di Bartolomeo huet gesot am Ufank, si hätten an d'Verfassung erageschriwwen, datt d'Souveränitéit beim Vollek ass. Da maacht et! Maacht de Referendum, deen Der versprach hutt! Mir sinn net dermat d'accord, dat deen net kënnt, well mir gesinn doranner e Bedruch vum Wieler. Et ass eng Saach vu politescher Kultur, Wann een e Referendum versprécht, dann hält een dat an et mécht een een. Dann an der Substanz vum Contenu, do muss mer soen, datt mer och net zefridde si mat deem, wat mer hei gesinn. Déi Verfassung ass dacks heteroklit, e bësschen inkohärent, well et si vill gutt Ideeën an internationale Rechtsinstrumenter geholl ginn, sief dat si Rechtsinstrumenter vun héijem Wäert, eng europäesch Charta vun de Mënscherechter, vill Konventiounen, déi europäesch Charta vun de Mënscherechter vun der Europäescher Unioun an esou weider, vill Instrumenter. An dat gouf hei zesummegedroen, e bësschen de Concours vun de gudden Ideeën, an et feelt dacks un der interner Kohärenz. Et gouf kaum Consultatiounen. Hei gëtt esou dat Bild vermëttelt, als wär mat der Uni vill geschafft ginn. Är Virschléi, dat wor e Seminaire vun engem Dag. De Referendum 2015, wësse mer wéi en ausgaangen ass, dat woren 3 Froen an et sinn an der Constitutioun der esou vill, déi musse gestallt ginn. Se ass onpräzis. Ech gi just zwee Beispiller. Eng Dispositioun, Artikel 31, zwee, ech liesen Iech se vir, well kee Mënsch versteet se, ech hat och gefrot, d'Kollegen, wat se drënner verstinn, bis haut konnt kee mer eng Äntwert ginn, Nul ne peut être discriminé en raison de sa situation ou de circonstances personnelles. Dat ass net kloer an e Gesetzestext, e Verfassungstext muss präzis sinn. Den Dean Spielmann, e Lëtzebuerger Riichter beim Europäesche Geriichtshaff fir Mënscherechter, hat eng Kéier gesot, Il est inutile d'ajouter des concepts flous à des notions vagues dont l'interprétation juridictionnelle n'est pas des plus éclairantes. Dat ass genau dat, wat hei geschitt. En anert Beispill, d'Famill. Hei gëtt gesot an der neier Verfassung, L'État veille au respect du droit de fonder une famille et au respect de la vie familiale. Il est entendu que ce nouveau libellé couvre toutes les définitions du terme famille. Heescht dat, datt och d'Polygamie erlaabt ass an Zukunft? Toutes steet hei. Toutes les définitions du terme famille, ouni weider Präzisiounen. Si ass politiséiert. Et si ganz vill ideologesch Saachen dran, déi keng a kenger auslännescher Verfassung sinn. Zum Beispill déi Notioun vum Dérèglement climatique. De Klima ass ëmmer deregléiert. Et gëtt keng Definitioun vun enger Klimaregel. Awer mir schwätzen an der Verfassung vun der Lutte contre le dérèglement climatique. Wat heescht dat fir eis Grondrechter? Well fir dat Zil ze erreechen, dat gëtt e politescht Staatszil, däerfen aner, esou heescht et, konstitutionell Prinzipien ageschränkt ginn, fir dem Législateur, der Chamber et ze erlaben, déi Staatsziler ze erreechen. Wat dat fir eis Fräiheeten heescht, wësse mer haut net. Mir hunn eng ganz Rei Fuerderunge vun der adr an Ängscht. Mir denken, datt dësen, den neie Verfassungstext och vill verpasste Chancen huet, och an der Justiz zum Beispill, wat den Zougang vun de Leit un d'Verfassungsgeriicht ugeet zum Beispill. Mir hunn keng direkt Demokratie. All Kéiers muss e Gesetz gemaach gi fir e Referendum. Firwat net vill méi liicht op direkt Demokratie zréckgräifen? Mir denken, datt d'Auslännerwahlrecht mat dësem Text méiglech gëtt. Do ginn d'Vuen auserneen. Mir denken, et ass méiglech. Mir denken, datt d'Monarchie geschwächt gëtt. Mir denken, datt eis. eis Souveränitéit ofgebaut gëtt. Mir denken, datt d'Famill geschwächt gëtt. Ech ginn Iech just ee Beispill, wat d'Recht vun den Elteren ugeet. An der neier Verfassung steet, datt de Staat, l'État veille à faire bénéficier chaque enfant de la protection des mesures et des soins nécessaires à son bien-être et son développement. Vun den Eltere geet keng Rieds. De Staat mécht dat, d'Erzéiung vun de Kanner. An der däitscher Verfassung ass et just de Contraire. Do steet, jo, ech halen direkt op, Pflege und Erziehung der Kinder sind das natürliche Recht der Eltern. An hei gëtt et de Staat. Dann nach ee lescht Wuert, Den Artikel 31 verschwënnt. Do geet et ëm de Schutz vun de Staatsbeamten. Och dat ass eppes, wat mir kritiséieren. Ech soen Iech Merci. Och déi iwwer 100 Leit am Sall kruten d'Méiglechkeet, fir matzeschwätzen. Ech wëll dem Här Kartheiser och Merci soe fir seng ganz kloer Wierder den Owend. Voilà. Jo. Dir, Dir Här Politiker, Dir sidd dem Vollek seng Dénger an Dir hutt keng Verfassung ze änneren, ouni d'Vollek ze froen. Ech wëll wëssen, wat Dir mat menge Kanner wëlles hutt. Kënnt elo eng Impfpflicht? Dierfen se ouni Impfung nëmme an d'Schoul? Ech hätt gär den Owend elo hei eng Äntwert. Merci. Hei gëtt et déi Impfpflicht net a si gëtt och net an der Verfassung erméiglecht oder virbereet. Un dësem Versprieche vum sozialistesche Politiker ass awer direkt gezweiwelt ginn. Haut, wou ech hei stinn, muss ech eent soen, Nee, ech trauen Iech net. An Dir kënnt jo och ganz einfach maachen, Loosst e Referendum maachen an da kënnt Der jo endlech eng Kéier d'Vollek schwätze loossen. Här Bartolomeo, Dir hat gesot, d'Verfassung wär net à la va-vite produzéiert ginn. Dat ass jo eigentlech en Argument fir de Referendum. Ech mengen, déi Fro vum Referendum ass elo véiermol gestallt ginn. Mir krute véiermol déi nämmlecht Äntwert. D'Situatioun huet geännert. D'Situatioun ass, datt d'Vollek Iech freet fir e Referendum. Wat ass dorunner net ze verstoen? Ech mengen, elo waren. Niewent dëser Informatiounsversammlung ass nach just eng Debatt op Chamber TV iwwert d'Reform geplangt. Dat ass lamentabel. Eng richteg Diskussioun mat Iech, mat de Bierger ass net gewënscht, well déi 4 Parteien, déi déi nei Verfassung gär hätten, déi wëlle jo keng Diskussioun, déi wëllen och keng Ännerunge méi, déi hätte gär, datt hir Texter esou duerchginn, wéi se se geplangt hunn. Mir vun der adr, mir maachen dat anescht. Mir komme bei Iech, mir hunn Informatiounsversammlungen, Diskussiounsowender an all Wahlbezierk, wou Der kënnt bei eis kommen. An déi éischt Owender, déi mer organiséiert hunn, dat wor extrem interessant. Et ass zum Beispill flott fir ze gesinn, fir wat d'Leit sech wierklech interesséieren, wat si un der neier Verfassung och ka stéieren. Zum Beispill déi Tatsaach, datt an der neier Verfassung de Staat d'Rechter vun den Elteren iwwerhëlt an datt sech wierklech d'Fro stellt, wat kënnen d'Elteren nach herno iwwer hir Kanner decidéieren, well an der neier Verfassung kritt de Staat d'Verantwortung. Fir fir d'Wuel vun de Kanner ze suergen a vun den Eltere geet iwwerhaapt keng Rieds méi. Dat just ee wichtegt Beispill. Et gëtt eng Petitioun, d'Petitioun 2007, déi sech och asetzt fir e Referendum. Déi Petitioun ass keng ADR-Petitioun, si ass net vun eis lancéiert ginn an deen Här, dee se an der Chamber agereecht huet, ass och kee Member vun der adr. Mee et ass eng Saach, déi mir begréissen, well et ebe fir e Referendum ass an déi mir och ënnerstëtzen. An dofir wëilt ech och dës Geleeënheet huelen, fir Iech ze bieden, och Är Stëmm der Petitioun 2007 ze ginn. Et ass e Stéck Demokratie, wat mer gär hätten. Mir hätte gär, datt dat Wahlversprieche, wat 4 Parteien Iech ginn hunn, agehale gëtt. Et ass en Deel vun politescher Kultur. Mir fuerderen e Referendum, an ob Dir herno wëllt fir oder géint eng nei Verfassung stëmmen, dat soll an Ären Hänn leeën, mee et soll Är Decisioun sinn, an dofir triede mir als adr an. De Mann, dee fir d'Petitioun 2007 responsabel ass, freet sech doriwwer, datt déi néideg 4.500 Ënnerschrëfte bannent kuerzer Zäit zesummekomm sinn. De Gérard Konetzny erkläert seng Beweeggrënn, wéi et dozou komm ass. Ech sinn deen, deen d'Petitioun 2007 lancéiert huet. Am Frëndeskrees gouf ech op eemol gefrot, firwat ass ech dat gemaach hunn. Maja, déi Äntwert, déi ass ganz einfach, 2018 huet Gambia an d'Oppositiounspartei csv versprach, e Referendum iwwer déi nei Verfassung ze maachen. Leider huet sech am Laf vun de Joren erausgestallt, datt si dat op eemol net méi wëlle maachen. Ech perséinlech fannen dat eng ganz grouss Sauerei, sinn onheemlech enttäuscht vun deenen. Am Moment hu mer net grad 5.000 Stëmmen. Dat freet mech onheemlech. Den Zousproch vun de Leit, deen ass immens grouss an et mierkt een, Dass d'Leit ganz vill Froen hunn doriwwer, firwat dass deen Referendum net gehale gëtt. Wat mech ganz besonnesch erféiert, dat ass d'Reaktioun vun der csv. Déi hält hiert Verspriechen net. Et weess keen esou richteg, firwat se et net halen. Perséinlech stinn ech der csv relativ no an grad dofir sinn ech fuerchtbar enttäuscht vun deenen, wann net esouguer ferm schockéiert. An ech hoffen, dass hire Parteipresident, den Här Wiseler, do eng Schëpp bäileet a villäicht awer mat an déi Richtung vun engem Referendum geet. Fir datt et dem Gesetz no zu engem Referendum kënnt, dofir musse 5 wahlberechtegt Lëtzebuerger eng schrëftlech Demande un de Staatsminister stellen. Duerno mussen da 25.000 Leit, déi d'Lëtzebuerger Nationalitéit hunn, dës Demande fir e Referendum ënnerstëtzen an op d'Gemenge goen, fir dat ze ënnerschreiwen. Datt d'Leit dat och elektronesch kënne maachen, grad ewéi bei de Chamberpetitiounen, dat hat d'ADR uganks des Joers am Parlament verlaangt. D'Regierung huet awer direkt bekannt ginn, datt si domadder net d'accord ass a wëll deemno d'Referendumsprozedur sou onkamoud wéi méiglech maachen. Wichteg Detailer an dëser Saach an aner konkret Punkten an der zukünfteger Verfassung, mat deenen d'ADR net d'accord ass an dowéinst e Referendum verlaangt, kann een an dëser kompletter Broschür noliesen. Hei sinn och eenzel Artikelen aus der Verfassungsreform zitéiert. Dir fannt dës Broschür als pdf op eiser Facebook-Säit oder op adr.lu. Dir kënnt se awer och gratis bestellen, am beschten iwwer E-Mail op info@adr.lu. Ech erënneren dann och nach un déi 4 nächst Informatiounsversammlungen vun der Reformpartei, déi vum 19. Bis den 22. Oktober queesch uechter d'Land all Kéier um 8 Auer iwwert d'Bün ginn. Da proposéieren ech Iech e klenge Virgeschmaach mat enger Rei Videoclippen, an deenen et ëm den Inhalt vun der Infobroschür geet. Den Ufank mécht de Roy Reding, dat mam Thema Wiert Iech! Eist Land steet virun enger historescher Entscheedung. Eng nei Verfassung soll an der Chamber gestëmmt ginn, an nëmmen an der Chamber. Déi 3 Gambia-Parteien an csv hunn an hire Wahlprogrammer awer versprach, datt den zweete Vott duerch d'Vollek selwer an engem Referendum sollt geschéien. An dat ass och net méi ewéi normal. De Constituant, de Verfassungsgeber, ass d'Vollek, d'Natioun, an net d'Chamber. Firwat ginn déi 4 Parteien elo wuertbrécheg? Well se ganz genee wëssen, datt d'Wieler hirer neier Verfassung net géifen zoustëmmen. Si benotzen hir Zweedrëttel-Majoritéit fir eng nei Verfassung duerchzebaatschen, déi hirer Ideologie gerecht gëtt, awer sécher net dem Lëtzebuerger Vollek senger Opfaassung entsprécht. Net nëmmen, datt hir Verfassung zum Deel total inakzeptabel Iddie beinhalt, hiren Text ass och dee vun de verpasste Chancen. Eise Wahlsystem misst endlech reforméiert ginn. Regierungsdecisiounen a Krisenzäite misste kënnen dem Verfassungsgeriicht virgeluecht ginn. Iwwerhaapt soll d'Méiglechkeet d'Verfassungsgeriicht unzeruffen vill méi offe ginn. Magistratur a Staatsanwaltschaft misste radikal vunenee getrennt ginn. Direkt Demokratie iwwer Referendem misst nom Schwäizer Modell agefouert ginn, an esou weider an esou fort. Mee si fäerten eis, si fäerten d'Vollek. Sait hirem risegen Echec 2015, wéi bal 80 Prozent vun de Wieler hinne gewisen huet, wou de Bock d'Lach huet. Wann si stuer bleiwen, hir Wahlversprieche briechen an hir Ofstëmmungsmaschinn an der Chamber benotzen, fir hir Verfassung opzedrängen, bleift nach just ee Wee, 25.000 Wieler kënnen e Referendum iwwer hiren Text erzwéngen. Wiert Iech! Beim Referendum vun 2015 hunn d'Lëtzebuerger sech mat ronn 80 Prozent géint d'Auslännerwahlrecht ausgeschwat. Elo maachen d'Gambia-Parteie mat der csv eng nei Verfassung an et kéint ee jo mengen, jo et misst ee jo unhuelen, datt de Wëlle vum Vollek géif respektéiert ginn. Ma dat ass awer net de Fall. An der neier Verfassung plangen si een neien Artikel 9 bis, deen d'Auslännerwahlrecht erméiglecht. Do steet. La loi peut conférer l'exercice de droits politiques à des non-luxembourgeois. Do steet also, dass d'Auslänner kënnen iwwert een einfacht Gesetz weider politesch Rechter kréien, wéi zum Beispill d'Wahlrecht bei eisen Nationalwahlen. Dobäi wier et jo awer ganz einfach, si kéinten ouni Weideres dobäi schreiwen, ausser bei Nationalwahlen, esou wéi 80 Prozent am Referendum et och gefuerdert hunn. Firwat wëllen csv, DP, LSAP an déi Gréng dat net maachen? Ma ganz einfach, well si sech eng Hannerdier wëllen oploossen, fir d'Auslännerwahlrecht awer nach eng Kéier anzeféieren. Fir d'ADR gëllt de Prinzip, datt dat nationaalt Wahlrecht muss un d'Lëtzebuerger Nationalitéit gebonne bleiwen, esou wéi et och bis elo ëmmer war. Mir setzen eis an, datt de Wëlle vum Vollek am Referendum vun 2015 voll a ganz respektéiert muss ginn. Wann Dir och den demokratesche Wëlle vun de Bierger wëllt respektéiert gesinn, da wiert Iech géint dësen neien Artikel an der Verfassung. D'Famill ass de Kär vun der Gesellschaft. Dofir steet se a ville Länner traditionell ënnert dem besonnesche Schutz vum Staat. Sou och zu Lëtzebuerg. Mat der neier Verfassung soll dëse Schutz awer däitlech geschwächt an deelweis souguer verfälscht ginn. Duerch d'Leihmutterschaft a künstlech Befruchtung duerch e frieme Spender soll an Zukunft jiddereen d'Recht op e Kand kréien, ganz esou wéi wa Kanner eng kommerziell Wuer wieren, déi ee sech à la carte bestelle kann. Déi nei Verfassung erméiglecht all dës Praktiken a verstéisst domat géint international Obligatioune vun eisem Land a besonnesch géint d'Kannerrechtskonventioun vun der UNO. D'adr setzt sech dofir ganz kloer fir e Bäibehale vun deem aktuellen a wichtegen Text an, L'État garantit les droits naturels de la personne humaine et de la famille. Zu deene Rechter gehéiert och ganz kloer, datt kee Mënsch a scho guer kee Kand zu enger Wuer däerf degradéiert ginn. Des Weidere wëll d'Regierung mat der neier Verfassung awer och d'Erzéiungsrechter vun den Eltere weider beschneiden an op de Staat iwwerdroen, selbstverständlech ouni datt d'Eltere sech dogéint kënne wieren. Dëst soll an der neier Verfassung mat dëser Formuléierung festgehale ginn, L'État veille à faire bénéficier chaque enfant de la protection, des mesures et soins nécessaires à son bien-être et son développement. Keng Rieds méi vun Eltererechter. Wéi eng Wäerter d'Kanner dobäi solle vermëttelt kréien a wéi sech dat mat der Gewëssensfräiheet vun den Eltere verdréit, weess kee Mënsch. D'adr ass strikt géint d'Substitutioun vun den Elteren hire Rechter duerch de Staat. De Staat soll d'Elteren ënnerstëtzen, amplaz se ze ersetzen. D'adr hätt sech par conter gewënscht, datt d'Recht op d'Liewen och an déi nei Verfassung opgeholl gi wier. D'Ideologie vun der Regierung weist offenbar genau an déi géigendeeleg liewensfeindlech Richtung. Dofir wiert Iech géint déi Ännerungen an der neier Verfassung a schützt esou Är Famill. De Sënn vun eiser Verfassung ass et, fir eisem Land eng laangfristeg Uerdnung a Stabilitéit ze ginn, an net fir kuerzfristege politeschen Iwwerleeungen oder Interessie vu verschiddene Parteie Rechnung ze droen. Mee genee dat wëll déi zukünfteg nei Gambia-CSV-Verfassung maachen. Si féiert elo politesch Staatsziler an, déi d'Politik an eisem Land solle laangfristeg festleeën. A fir déi Ziler ze erreechen, däerf de Staat aner Verfassungsprinzipien aschränken. Dëst bedeit näischt anescht, wéi datt de Leit hir Rechter kënne limitéiert ginn. D'Aféierung vu politeschen Ziler an d'Verfassung heescht och, datt all Beamte, wann e säin Eed ofleet, automatesch verflicht ass, och déi politesch Staatsziler vun der neier Verfassung ze respektéieren. Dëst ass en Agrëff an d'Neutralitéit vum ëffentlechen Déngscht a kann och géint de Beamten hir perséinlech a politesch Fräiheete verstoussen. Déi politesch Staatsziler an der zukünfteger neier Gambia-CSV-Verfassung schreiwen zum Beispill dem Staat vir, datt e sech fir d'Klimaneutralitéit muss asetzen. Mee wat heescht dat fir eis Grondrechter a fir eis Beweegungsfräiheet? Dierfe mir an Zukunft nach an aner Länner fléien oder fueren, sief dat fir Vakanz ze maachen oder aus anere Grënn? Gëtt et an Zukunft eng Aschränkung bäi Haus an Notzdéieren, mam Argument, si géingen ze vill Methan produzéieren? Déi politesch Staatsziler an der zukünfteger neier Gambia-CSV-Verfassung schreiwen dem Staat och vir, dofir ze suergen, datt jidderee soll eng adequat Wunneng hunn. Mee wat ass eng adequat Wunneng? Wéi eng Krittäre soll si erfëllen? A verschiddene Parteie wëllen elo tatsächlech de Begrëff vun engem Logement sous-occupé aféieren, fir zum Beispill kënnen de Wunnraum op eng bestëmmten Unzuel vu Quadratmeter pro Persoun ze limitéieren. Wien dann méi Wunnraum huet, huet es dann eben ze vill, wann et deene Parteien nogeet. Kënnen déi Leit dann enteegent ginn, mam Argument, de Wunnraum misst elo anescht genotzt ginn? Mir wëssen et net, mee mir mussen wuel dat Schlëmmste fäerten. Fir d'ADR ass kloer, Politesch Ziler gehéieren net an eng Verfassung. An eng nei Verfassung dierf et evidenterweis nëmmen no engem Referendum ginn. Op der rezenter Pressekonferenz vun der Journée parlementaire huet den Jeff Engelen nach emol däitlech gemaach, datt sech d'ADR fir all eis Biergerrechter asetzt, sou wéi se an der Verfassung garantéiert sinn, an dowéinst d'Corona-Gesetz weider net matdréit. D'Covid-Impfung muss onbedéngt fräiwëlleg bleiwen an et dierf net zu Impfdrock kommen. Negativt Beispill hei sinn ënnert anerem Aussoe vum Premier Bëttel, déi eis Gesellschaft splécken. Natierlech kënnt eng Impfpflicht fir d'ADR iwwerhaat net a Fro. D'adr akzeptéiert keng Aschränkunge vun de Grondrechter, déi an der Verfassung verankert sinn, wéinst där Krankheet. Mir bleiwen eiser Linn van Afank aan trei, déi mer haten, a mir wäerten dat och an Zukunft esou garantéieren. D'adr wëllt och kee CovidCheck, dat wëllt soen, wou déi eng privat Lekt deen aneren private Lekt hire Gesondheetszoustand kontrolléieren, dat wor elo eng Iwwergangsléisung. Dat ass eng ongesond Situatioun a mir wëllen nit, datt dat vira geet. Wat mer och fuerderen am Déngen, dat ass e Post-Covid-Plang. Mir wëlle wëssen, wéi d'Regierung sech elo de Wee zréck an d'Normalitéit virstellt. Mir wëllen och keng Impfflicht an et soll een och keen Drock ausüben op déi Lekt, déi aus watfer Grënn och ëmmer fir sech decidéieren, nik wëlle geimpft ze ginn. Dat ass hiert Recht an dat musse mer respektéieren. Datt mir duerch d'Covid-Gesetzer ëmmer méi an en totalitäre System rëtschen, do virdrun huet déi Alternativ Demokratesch Reformpartei vun Ufank u gewarnt. Datt de Rechtsstaat a Fro gestallt ass, weist eisen nächste Reportage. Et ass e Fakt, datt et Leit ginn, déi aus gesondheetleche Grënn keng Mask kënnen undoen a sech beim Dokter zertifiéiere loossen, datt si vun der Maskeflicht befreit sinn. E Psychiater aus der Stad hat awer rezent Besuch vun der Police judiciaire. Déi huet en Dossier vun engem betraffene Patient perquisitionéiert. De Medezinner ass ausser sech a schwätzt vun enger Violatioun vum Secret médical. Ech souz do an der Fotell ze schaffen mat enger Patientin, déi e puer Meter vu mer ewech souz. Et huet un der Dier geklappt, ganz fest, an ech sinn dohinner gaang. Et stoungen zwee Polizisten do. Sidd Dir den Dokter Lang? Jo, mir mussen elo hei eng Perquisitioun maachen. Mir mussen Iech och verhéieren. Mir hunn hei e Mandat vun dem Juge d'instruction a mir brauchen den Dossier vum Här esou an esou, vun engem Patient. Deen Dossier musse mer elo kréien. Hunn ech gesot, et gëtt awer e Secret médical, Dir kënnt net einfach hei en Dossier siche kommen. Dach, mir mussen deen Dossier elo kréien, mir huele soss d'Praxis hei auserneen. Zum Gléck hat den Dokter Lang de Patientendossier bei Hand, sou datt et net zu enger penibler Hausduerchsichung koum. Trotzdeem ass d'Manéier, wéi d'Justiz an dësem Fall virgeet, komplett disproportionéiert. Hätt ech den Dossier nit hei gehat, hätt ech deen bei der Madame gehat, bei der Sekretärin, dat ass am Éislek an engem Duerf, ok, ma dann hätten déi d'Praxis hei auserneegeholl. Well, stell dech dat mol vir, wat, wat, wat denken déi Leit sech um Helleg-Geescht-Plateau, déi esou eppes ordonnéieren? De Medezinner ass skandaliséiert, dat well et ëm e Patient geet, deen hien zënter 25 Joer betreit an dee seriö gesondheetlech Problemer huet, déi him et net erlaben, fir eng Mask unzedoen. Wat mech revoltéiert, dat ass, datt et net un der Justiz ass ze decidéieren, wat en Dokter an e Certificat schreift. Ech decidéiere selwer, wat ech an e Certificat schreiwen. Dat geet keng Police judiciaire eppes un, kee Substitut a kee Juge d'instruction. A wann ee mer wëllt do Virschrëfte maachen, dat loossen ech mer nit gefalen. Et gëtt e libre exercice vun der Medezin, ech schaffen en âme et conscience. A wann ee mer e falsche Certificat virschreift, dann soll e mer och soen, gutt, dat kënnt vläicht nach, wat en domadder mengt. Wärend der ganzer Pandemie huet den Dokter Lang iwwregens nëmmen zwee Patienten esou en Certificat ausgestallt. D'Tatsaach, datt et Doktere ginn, déi Angscht hu fir esou e Certificat ze schreiwen, ass inakzeptabel. An datt en och, datt en Deel, mat eis politesch, eis politesch Führung an Europa leschten Enns, derzou, ech muss och ëmmer oppassen, wat ech soen, bäigedroe huet, e Klima vun Angscht ze schafen, dee sou wäit geet. ass wierklech äusserst bedenklech an et geet elo duer! Bal zwou Stonnen huet dem Staatsminister seng Ried zur Lag vun der Natioun gedauert. Ënnert dem Motto Eise Wee, eist Zil huet de Xavier Bëttel gläich e puer Mol betount, datt mir gutt duerch déi sanitär Kris komm sinn a mir dem Enn vun der Pandemie ganz no sinn. Hien huet och net vergiess, fir sech dofir e puer Mol selwer op d'Schëller ze klappen. Ganz vill huet de Premier och vun der Klimakris geschwat an de Mesuren, déi an deem Kontext musse geholl ginn. A fir dës Ried zur Lag vun der Natioun aus Siicht vun der adr ze beliichten, begréissen ech elo de Fernand Kartheiser. Wat ass dovunner ze hale, Fernand, datt d'Regierung vun der Lag vum Land schwätzt an net méi vun der Natioun? Jo, dat ass opfälleg an dat ass virun e puer Joer vu Gambia ageféiert ginn, well virdrun wor et och ëmmer, beim Här Juncker wor et nach Lag vun der Natioun. An d'Idee derhannert ass natierlech e bëssen am Kader vun engem federalen Europa, fir Lëtzebuerg méi als en Territoire an Europa duerzestellen, mat enger Populatioun, déi gemëscht ass, déi do wunnt, awer fir dee méi nationale Charakter, e Land mat senger eegener Identitéit, mat enger, eben enger Natioun, déi do wunnt, mat enger Sprooch, mat enger Kultur, fir dat an den Hannergrond ze stellen. Dat ass net an der Ideologie vun dëser Regierung, déi wierklech ëmmer nëmmen, dofir och déi Diskussioun ëm dat Awunnerwahlrecht, dat mer haten, et ass ëmmer déi Idee vun engem Territoire an Europa méi wéi déi vun enger Natioun. Jo, wat ass iwwerhaapt elo deng generell Aschätzung vun dëser Ried? Et wor eng eng laang Ried, déi relativ schwaach war. Et ass einfach esou, datt déi, den Här Bettel elo zwee Joer virun de Wahlen u sech net méi regéiert, mä eigentlech eng Situatioun geréiert, mat och ville Kaddoen, déi muss mer kucken, ob déi ze finanzéiere sinn, Sozial Moossnamen, déi all Mënsch gefalen, sinn och e puer, déi eis arrangéieren, déi och Fuerderungen entspriechen, déi mir als adr gestallt hunn, zum Beispill am Beräich vum Kannergeld, d'Indexéierung vum Kannergeld, e puer Moossname fir d'Familljen. Dat ass alles positiv, muss ee kucken, ob d'Regierung dat ka finanzéieren. Mee et woren och grouss Lacunnen dran. Et ass wéineg geschwat ginn zum Beispill iwwer Sécherheet, iwwer d'Verfassungsreform ass iwwerhaapt net geschwat ginn, obschonn dat Deel vum Koalitiounsprogramm war. Et si Kontradiktiounen dra gewiescht, och zum Beispill am Beräich vun der Gesondheetspolitik, Covid, oder an der Steierpolitik. Apropos Steierpolitik, et kommen nei Steieren op eis duer, dat ass jo elo esou, ne? Jo, dat war eng vun deene grousse Kontradiktiounen. Um Ufank vu senger Ried sot den Här Bettel, et komme keng Steiererhéijungen, fir dono dann ze soen, majo, ouni iwwer d'Zäregassteier ze schwätzen, well déi geet jo all Joer automatesch, jo, d'CO2-Steier, déi geet all Joer jo an d'Luucht. An dann huet en och geschwat am Logement, datt eng ganz Rei nei Steiere kommen, géint Spekulatioun, seet hien. Bon, dat muss ee kucken, wéi dat elo an der Praxis ausgesäit, well tendenziell hunn déi Steieren all dee Problem, datt se am Ufank sollten eng bestëmmte Kategorie vu vu Leit oder vu Situatioune viséieren, awer sech ganz séier ausdehnen iwwer d'Joer. Also et ass schonn esou, datt contrairement zu deem, wat e gesot huet, awer eng Rei vu Steiererhéijunge kommen. Mir sinn um Enn vun der sanitärer Kris, sot de Premier och. Mee op där anerer Säit gesi mer jo awer elo, datt eis Fräiheeten ëmmer méi ageschränkt ginn, och vun de vläicht net geimpfte Leit. Den Drock hëlt do zou. Wéi passt dat beieneen? Dat passt net zesummen. Dat ass eng aner vun deene puer Kontradiktiounen, déi an där Ried waren. Den Här Bettel huet e puermol gesot, et wär him ganz wichteg zum Beispill, datt en fir sech fir d'Fräiheeten asetzt hei am Land, an herno huet en dat dann och an Europa probéiert esou duerzestellen, heen als Affekot vun de Fräiheeten. An a Wierklechkeet gesi mer jo, datt en den den Drock u sech, en huet nach ëmmer d'Doktrin vun der fräiwëlleger Impfung, mee u sech ass dat nëmmen nach Theorie, well den den Drock op déi Kategorie vu Leit, déi sech bis elo net impfe wollten oder konnte loossen, dee gëtt jo wierklech ëmmer méi staark. Dat heescht, et ass en Discours vu Fräiheet, wéi e sech presentéiert, awer d'Realitéit ass eng ganz aner. Jo, ech soen op alle Fall Merci fir dës ganz realistesch Aschätzung. D'Wieder huet matgespillt, wéi zu Réimech Enn September déi iwwer 200 Leit, déi sech ugemellt haten, agecheckt hunn, fir zesummen eng kleng Croisière op der Musel ze maachen. Fir genuch Iessen a Gedrénks war gesuergt. D'adr leet vill Wäert op hir Memberen an hat si op dëse flotte Gratis-Event invitéiert. Mir haten elo zwee Joer kee Familljefest. Mir hate Kongresser, déi ënner Covid-Bedéngunge gehale gi sinn, wou net jiddwereen dobäi si konnt. A mir hunn äis eigentlech all wierklech bal zwee Joer net méi gesinn. An dunn hu mer gesot, komm mir maachen eppes, wou jiddwereen d'Geleeënheet huet. Rëm wéi eng grouss Famill beieneen ze fannen. Och matzen op eiser Musel hunn d'Parteileader dat wichtegst politescht Zil kloer virun Aen, eng nei Verfassung nëmmen duerch e Referendum. Och d'ADR-Memberen wësse genee firwat hir Partei steet an och firwat si Member gi sinn. Am Fong geholl ass et eng Familljentraditioun. Ech si vun 1990, 91 un dran agewuess an jo, dass ech respektéieren dat an mir ginn dat einfach esou weider. Ech fannen einfach eng super, super, super Saach. Also mech huet eigentlech dozou beweegt, déi ganz Situatioun déi lescht Joren, déi politesch Entwécklung hei am Land, déi vu Gambia och bedriwwe ginn ass an eben och dann d'sanitär Situatioun, wou vill Saache waren, wou ech net d'accord war dermat a wou ech du fonnt hunn, datt d'ADR, a wann een hire Programm e bëssen esou gelies huet, déi eenzeg Partei war, déi och meng Iwwerzeegunge gedroen huet. An dat war och de Grond, datt ech dunn decidéiert hunn, mol dohin ze goen, mer dat Jar unzekucken an dann och schlussendlech Member ze ginn. Ech sinn och am Comité Zentrum dran, well ech einfach fannen, dat Land brauch Eng Ännerung, eng Ännerung, déi jo vun deenen aneren 3 Parteien, déi regéiert, am Moment regéieren, versprach ginn ass, déi awer ni komm ass, wou d'Situatioun éischter nach verschlëmmert ginn ass. Ech mengen, mir gesi awer iwwerall dobaussen och, ech mengen, wann ee kuckt mat der Kriminalitéit an a generell d'Entwécklung och wat d'Schoulen ugeet an esou weider, datt mer awer, datt do vill muss geännert ginn. Et ass u sech déi eenzeg Alternativ, déi s de hei hues zu Lëtzebuerg zum Mainstream. Déi eenzeg, déi sech och mol fir aner Saachen asetzen, net nëmme fir Allgemenges. Zum Beispill? Sprooch zum Beispill. Eis Lëtzebuerger Sprooch, déi muss erhale bleiwen. An mir hu jo och eis, eis Natioun a mir hunn eis, eis Traditiounen, wat mer mussen héichhalen. Ech war fréier a puer Parteien, an dat ass déi eenzeg Partei, déi mer, déi mer herno zougesot huet. An dofir sinn ech am adr vun ongeféier 1990 u bis elo. No dem gudde Wéngchen an dem excellente kalen a waarme Buffet huet de Musekorchester sou richteg lassgeluecht an et gouf vill flott Musek gebueden a gesong a gedanzt bis an d'Nuecht eran. Fir e familljepolitesche Virtrags an Diskussiounsowend hat d'ADR d'Madame Birgit Kelle an de Cercle Cité bei der Plëss invitéiert. Déi fräi Journalistin a Schrëftstellerin engagéiert sech zanter ville Jore géint de Genderwahnsinn a generell géint de kultur a familljepolitesche Verfall. Eng 60 Leit waren bei der héichinteressanter Manifestatioun mat derbäi. Wéi stinn d'Schüler zu der Maskeflicht an zu der Ukënnegung vum Minister fir d'Schoulflicht op 18 Joer eropzesetzen? D'Adrenalin huet bei deene jonke Leit de Bols gefillt. Schoulpflicht bis 18 Joer, wat soen déi Jonk? Wat ass Är Meenung dozou? Ech fannen, dass et engersäits eng gutt Saach ass, mee anerersäits fir déi, déi eng Léier wëlle maachen, ass dat natierlech net esou gutt. Jo, hues du do och iergend eng Meenung dozou? Ech fannen, dat ass éischter esou am Technik, well am Klassik, do gëtt ee jo gezwongen, gëss jo an d'Schoul an da muss de op d'Uni, well soss bréngt der jo Klassik guer näischt. An vläit e bësse méi op Talenter puchen, dat wär eng gutt Idee, amplaz ëmmer esou nëmmen datt du léiers fir auswenneg ze léieren an dann fäerdeg ass, mee dat mat de Léieren och. Ok. Als Partei hu mir gefuerdert, datt d'Masken an de Schoule sollen, d'Maskepflicht ofgeschaaft ginn. Wéi gesinn déi Jonk dat? Ass et onverantwortlech oder fanne se et gutt? Wat sot Dir dozou? Also ech fannen et gutt, mee ech fannen et onlogesch, datt mer se mussen undoen, wa mer opstinn an duerch de Raum ginn, wa mer an der Klass bleiwen, well et jo, wa mer sëtzen a keng Mask unhunn, da gëtt dat, verbreet dat sech souwisou. Dat verstinn ech elo net esou ganz. Also ech fannen et och vill méi angenehm ouni Mask dann do ze sëtzen, konzentréieren sech och besser op de Cours. Mee jo an de Klassesäll generell dat mam Opstoen a Masken hunn, dat ass fannen ech net esou ok. Mee an de Gäng jo, dat dat ech fannen dat geet nach, dat ass e gudde Kompromiss dee kann agoen. Schoulpflicht bis 18 Joer, fënns du dat gutt, fënns du dat net esou gutt? Wat sinn an dengen Aen d'Virdeeler, d'Nodeeler? Also ech fannen, dass dat am Fong selwer jiddwerengem iwwerlooss sollt sinn, well et gëtt, also et si Leit, déi wëlle mat 16 net méi, net méi an der Schoul sinn a wëlle léiwer schaffe goen, mee et ginn eben och Leit, déi et gutt fanne bis 18 mussen ze bleiwen, well jiddwereen huet seng eege Meenung. Mee am Fong ass bis 16 Schoulpflicht ze hale méi logesch, well da ka jiddwereen, dee scho mat 16 wëll goen, goen a jiddwereen, deen net wëll goen, gëtt jo och net gezwongen dozou ze goen. Dat heescht am Fong ass 16 méi logesch. Dowéinst fannen ech net gutt, dass dat verlängert ginn ass. Ok. D'Maskepflicht an de Schoule gouf elo ofgeschaaft. Wat denks du dodriwwer? Also ech fannen et ass méi angenehm ouni Mask mussen am Klassesall ze sëtzen, well et heiansdo wierklech ustrengend ass sou 6 Stonnen um Stéck andauernd d'Mask unzehunn. Also ech fannen et ganz gutt, dass d'Maskeflicht an de Klassesäll ofgeschaaft ginn ass, well dat fir d'Schüler vill méi agreabel ass, well et soss awer extrem schwiereg war fir d'Schüler sech fir sech kënnen 6 Stonnen laang ze konzentréieren, wann een esou laang d'Maske muss unhunn. An dass et an de Gäng nach ëmmer Maskeflicht ass, fannen ech awer eng eng responsabel Idee, well een an de Gäng jo mat villen anere Schüler a Kontakt kënnt. Jo, Schoulpflicht bis 18 Joer, wat denks du do driwwer? Also ech fannen et éischter gutt, well mir sinn hei privilegiéiert an dass ee muss bis 18 an der Schoul bleiwen mécht jo och besser an vläicht huet ee da méi Carrièresoptiounen am Schluss. Donc also ech fannen et éischter gutt, dass et esou ass, also dass mer, dass et verlängert gëtt. Jo, vläicht nach eng kuerz aner Fro. Et ass jo elo esou, datt d'Maskepflicht ass jo elo ofgeschaaft ginn an de Schoulklassen. Dat heescht, et muss ee elo net méi do mat der Mask sëtzen. Ech weess net, hues de dozou eng Meenung, datt s de sees, 6 Stonne mat der Mask ze sëtzen, dat ass onagreabel an et ass gutt, datt elo u sech d'Masken, datt dat elo, datt een déi net méi muss undoen an um Gank muss ee se dann nach undoen. Hues de dozou eng Meenung? Jo, also ech fannen et ass méi agreabel wann een net grad muss seng Mask undoen an der Schoul. Dat ass vläicht net ganz kohärent wann een dann op eemol bis an de Gank geet, dass een se awer muss undoen. Mee ech fannen awer, also wann een an der Schoul sëtzt an 6 Stonne muss seng Mask unhunn, fannen ech awer gutt, dass se dat ofgeschaf hunn. Lo si mir bal um Schluss ukomm. Fir en Enn vun de Covid-Restriktiounen, déi eis Fräiheete beschneiden a géint d'Splécke vun eiser Gesellschaft a geimpften an net geimpfte Leit, dofir setzt sech net just d'ADR an, mee och eng nei onofhängeg Biergerinitiativ iwwert d'Marche Blanche, déi freides owes ëmmer méi Zoulaf kritt an elo fir déi drëtte Kéier iwwert d'Bün gaangen ass. Mir hei vun adr Tëlee soen iech op alle Fall Merci, datt dir mat derbäi waart. Op der Tëlee kënnt dir eis op Dok oder och op Apart TV kucken. An natierlech kënnt der och laangschtkommen op eiser Internetsäit oder op eiser Facebook-Säit. Ech soen iech villmools Merci. Äddi, bleift gesond a bis déi nächste Kéier.